ole kolm päeva näinud ühtegi ajalehte rääkimata uudistest. Aga Läti lahe. No jaa, no see on küll, jah. Võtta, mis tõmmaka nüüd oligi? Ei. See hakkab mind huvitama, miks ma ei ole tegelenud ajalooga nähtavasti. Ma olen temast lugenud, aga ma oleksin pidanud siis natuke ette valmistama. Seal võis olla palju asju, aga keegi ei rääkinud ju, mis nad tõid. Vindid, päris vind, varu vind, padruni kestad, padruni kast, raadiopaneel. No eks selle nii nagu igal pool rannikul, et kui laev karrile sõidab, siis tehakse paljaks. Ma ei olnud üldse selle ajal Eestis, mina olin selle ajal Siberis. Ja muistad varjul ma ka siit väljate peal. Siis noores hinges lõid põlema kõrged aaded. Ma nägin uut ilma lahtist meret ja laia välja vaadet. Ja nägin vaba rahvast tõusvat. Kas see juhuslikult vedas õmblusmasinaid äkki või mingit tööstuskaupa? Kuhu nad läksid? Rasmale, rasmale.